In Achtergoorn seet Fru Knaken un tüünte mank ehr Bohnenstaken un lett sik dat recht suer warrn, dormit se ollig Höllung harrn. Un bi ehr rüm sprüng ehr lütt Heiner. Doch disse Jung, dat wier so einer, kreeg de en Smetterling to sehn, denn düüst he mit sien krummen Bein paldangs midden mank de Blaumenbeden un wöör allens to Schannen peden. Dit künn nu Mudder nich mehr af. Se bröcht em höllisch op 'n Draff, he süll mal na de Straat rutgahn, dor wier gewiss ok Fritz Leban, mit den süll he mal Griepen spelen un sall sik nich dat Tüüg ensöhlen. To'n Avendbroot wull se em ropen. Na, Heiner wier nu ruterlopen un toovte op de Straat ümher un dacht an Muddern bald nich mehr. Intwischen wieren anner Saken passeert in't Huus bi Mudder Knaken, flöög op dat Dack de Adebar. Un ehr sik einer wier gewohr un sik de Saak noch recht beseeg, leeg ok de Deern al in de Weeg. O je, wat wöör dat nu en Lopen! Dat Medden müss de Naversch ropen un Naversch wöör nu rümhantieren mank Fledertee un Kinnerbüren un bröcht de Saak to Reih un Schick. Se harr je sülvst al negen Stück. Un wüss Bescheid mit Kinnerquaan, un as sik all beruhigt harrn, denn endlich dachten se ok doran, wo wier denn Mudder Knaaksch ehr Mann? De harr von'n ganzen Kraam nix sehn, typisch, ne? Un wier noch op'n Feld allein un heuchte Klever op'n Brink. Du, Dürten, roop mal Heinern flink, he warrt woll op de Straat rümspringen, de kann je Vadder in Order bringen. Na, Dürten warrt nu Heinern ropen, du sasst mal fix na Vaddern lopen un segg em man, ik harr di seggt, de Adebar harr 'ne Swester bröcht. Oh, ja, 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 dat wieren so Saken, dit wull nich rin na Heiner Knaken. 'Ne Swester? Ach, is ja nich wahr. Dor flöög ja gor kein Adebar. Du, wenn dat man kein Lögen is, is dat ok würklich ganz gewiss? Ja, ganz gewiss, nu loop doch flink un haal den Vadder von'n Brink. Un segg em man, he süll sik spoden, dat wier 'ne Deern so glatt un fien, 'n Prinzessin künn nich glatter sien. Na, nu bööst Heiner, wat he kann, un kümmt in Draff bi Vaddern an. Ik sall di halen, seggt uns Dürt. Bi uns is dor wat Netts passeert. De Adebar hett uns besöcht un so 'ne lütte Deern uns bröcht. Un dorbi möök he Vaddern vör, as wenn 't en lütt Kaninken wier. De Vadder warrt de Hack hensmieten un kiekt em an: Na, nu warrt rieten. Jung, hest du di ok nich verhüürt? Un dat is even eerst passeert? 'Ne lütte Deern? Na, dit is nich slecht. Wat hett de Mudder dorto seggt? Nu hett se endlich ehr lütt Fieken. Uns Heiner warrt so niep henkieken. Ja, Vadder, dat is ja noch dat Best. Bi Muddern bün ik noch gor nich west. De ahnt noch gor nix von de Deern. De warrt sik aver schöön verfieren. De is noch nix gewohr von worrn. De sitt noch in den Achtergoorn un tüünt dor mank de Bohnenstaken. Du, de warrt schöne Ogen maken. Slow down, you move too fast. Forgot to make the morning last. Just kicking down the cobblestones, looking for fun and feeling groovy. Ba-da-da-da-da-da, feeling groovy. Hello, lamppost, what you knowin'? I've come to watch your flowers growing. Ain't you got no rhymes for me? Do, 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 feeling groovy. Ba-da-da-da-da-da, feeling groovy. I got no deeds to do, no promises to keep. I'm dappled and drowsy and ready to sleep. Let the morning time drop all its petals on me. Life, I love you.